Ayer volví a soñar que corría. Mis pasos retumbaban pesados en la tierra como los de los tigres. Nada me lastimaba. Y llenaba el mundo entero con mi tiempo veloz. Ayer volví a soñar que corría. Nada me lastimaba. Podía volar. Yo en realidad solo quiero jugar con los animales grandes y conocer más allá del primer valle. El maestro Tortuga siempre me regaña y me dice que tengo que aprender a llenar mi propia naturaleza. Que cuando lo haga voy a tener tiempo de sobra y voy a poder sentir el mundo. Conoceré mi libertad. De lo contrario, voy a seguir sufriendo. Yo siempre le pregunto, ¿qué hay que hacer? No entiendo cómo se hace eso. Y él solo me dice que hay una sola manera. Y es la que descubrieron los dragones. Una especie de danza donde se dan 2 pasos hacia adelante y uno para atrás. 2 pasos hacia adelante y uno para atrás. Lo más lento que se pueda. Más lento. Lo más lento que pueda. Más lento que yo. Más lento. Más. Viejo loco. Más lento. Más lento. 2 pasos. A ver. Soy hacia adelante. Soy un caracol. Soy un caracol. Pero yo no entiendo cómo se hace eso estuvo muy rápido. Soy un caracol. Así hasta que se me olvide. Maestro, yo solo quiero jugar. Solo
Yo solo quiero jugar con los animales grandes. ¿Es eso acaso un crimen? ¿Por qué es un crimen eso? Porque eso es un crimen. ¿Qué tiene de malo?